Constitution muzimanyi? Omu kushaba oku, abeegi baashabwa okuba ab'omugasho n'okuta akamwenyo omu mitima y'abazaire baabo. So mushome nyo ebitabo ebi mukyayine akaseera, mubikozese, mubuuze abasomesa bamwe, kandi n'abasomesa babateekateeke mu mbeera esinga okubeera enungi. Tubaagaliza ebigezo ebirungi. Salaamu Alaikum Warahmatullahi. Sheikh Mukwaya asiimire abashomesa okufayo okushomesa abeegi bakabatebeekanisa gye okwenda ngu batakakwatwa omu bwire bw'okubuuzibwa. Abaana bazzemu bulungi Alhamdulillahi Rabbil Alamin era omusomo ogwo oba edduwa eyo egendedde ddala mu maaso ng'egatta bonna bonna. Chairman w'abasiraamu Hajji Rashid Mukasa wahika aha kushaba oku yashaba abeegi okuta obwire bwingi omu kushoma ebitabo byabo nk'omuringo gw'okwombeka nyentsya yaabo. Nobody in this world, in this planet earth is perfect 100%. So don't expect to get 100%. Even the Pope, because I know we are all targeting for those, but even the Pope is not 100%. We thank Allah for keeping us since we started our P7. Now the time has come for us to sit for our PLE. Twayerundaanira aha, abaana baitu twabahayo, omu kubahayo okwe baamanya ngu baine Ruhanga, nibaija kukora na Ruhanga kandi naabatwara nibakora ebizamu byabo nibabiheza omu iziina rya Ruhanga. Omugandi, Emyeto omuri Burengyerwa-izooba eshabirwe kwetandikiraho ebirikureeta entaasya beitu kitari ky'okutega gavumenti emikono obutwire. Ebi bibagambirwe obu baabaire bari omu mushomo gw'okubeegyesa oku baakubaasa kubinga enjara, obworo hamwe n'okukozesa gye sente kandi omushomo ogu gubaire aha Catholic Social Centre omuri Mbarara City. And this is why we brought you here because we hope that you begin to position yourselves not to face that embarrassment and that frustration of working so hard to become someone and then you reach a place and you see as if there are no opportunities for you. Are we together? Eminyeeto etari emwe n'emwe yaagamba enshonga ahabwaki nibaburwa emirimo. Eky'okubanza eky'eminyeeto nitugaya emirimo, oshanga emirimo ei tushemereire kuba nitukora kandi tukatunguuka nitugireeba nk'emirimo emirofa. Twine mindset erikuteekateeka ngu twaheza kushoma, twaheza universities nitwenda white collar jobs, nitwenda kuza omu ma ofiisi when actually omuri ago ama ofiisi n'emirimo neeba etariho. Waayegabana ngu oshemereire kugira some small business ninga shi bizinesi nkye ei waatandikaho omuka ey'okubaasa kwihamu sente zaawe ninga shi erikubaasa kukukora bizi ninga shi ekabaasa kukuyamba kwedevelopinga iwe nk'omuntu. Eminyeeto yaashabwa okukozesa omurembe gwa kanyabwengye okwekoreraho emirimo. Ekozese amaani agu baine with the power of technology na n'okukwatanisa na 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 information hati eriho kureeba ngu twabaasa kukora ekintu baabaasa kukora ei bari boona yaaba n'omu byaro yaaba n'omu matawuni baabaasa kuba ab'omugasho aharibo first of all then ahari community ezi bakurugamu. For example, nitukira kugira amabaga, nitugira enfu, kwonka oshanga obucupa buri aho nibunagiizibwa. Obucupa obwo nitubaasa kubukorekitinga, omu kubukorekitinga kwaitu oshangye ngu haine ekindi eki twakubaasa kukoramu itwe nk'eminyeeto bukatureetera entaasya kandi omu kubukorekitinga okwe nituba nitugyezaho n'okusevinga environment yaitu ahabw'okuba environment egi ahu etari itwe nituba tutariho nk'abantu. Omushomo ogu gwetabirwamu abeegi ab'amatendekyero ga yunivasite, siniya hamwe n'eminyeeto ya buriijo. Ahabwa TV Western, Adolf Aireka na Arry Waswa.